Тахана 20 шо кхаьчча, 25 шо кхаьчча волу стаг ас дуьйцуш долу къамелах кхетар вац, но тахана уже за 35 долуш волу стаг, за 40 долуш волу стаг сох кхета веза. Ас просто так дага а оьгӀуш, со хӀумаш дуьйцуш а вац цхьаьнгге а. Со сайгара дуьйцуш вац, тахана вай дуьйцург дерг ду. Цундела вай Дала мукъалахь, Ахьмад-Хьаьжас бина болуш болу барт вай и ларбийр бу, лар ца беш верг вуй, цуьнан лар а бойтур бу. Окху махкахь Ӏедал ду, окху махкахь дуьйхьун паччахь ву, окху махкахь дуьйхьун дешна нах бу, окху махкахь политикаш бу, окху махкахь бизнесменаш бу, окху махкахь строителаш бу, окху махкахь дуьйхьуна миска нах бу. Но окху махкахь ямарта хӀумаш хила йиш йолуш яц. Окху махкахь дуьйхьуна йохкелла хӀуманаш хила йиш йолуш яц. Окху махкахь дуьйхьуна мунафикъ нах вайн оьшуш бац. Ши юьхь лелош болу нах. Уьш вайн оьшуш бац. Тахана тӀемаш бина дера дуьйхьуна, Шайх Мансурс бина тӀом Россина дуьхьал, но тӀаккха а вай герой ма вай и. Тахана Бойсхарс бина тӀом, тӀаккха а вай герой ма вай иза. Таханлерчу дийнахьа, иншааллахӀ, со а ву иштта герой. АлхьамдулиллахӀ, Дала мукъалахь паччахьан тешаме а ву, паччахьан муьтӀахь а ву, иншааллахӀ, сайн чуьра са хьаладаллалц Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъа тӀехьа, Дала мукъалахь, сайн дисина долу дахар дӀадахьа нийят долуш ву. Путине дӀабели ас сайн кхаж, хӀара дин дуьне теш долуш. Ахмат сила, Аллаху акбар! Не забудь подписаться на наш канал ЧП Чечня. Будь в курсе новых новостей.